السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. Idan ay aytma, qqimen-aɣ-d kra wussan kan, ad nefreḥ s yiwen ccher, s yiwen ccher i yellan yettbeccir zzi-s Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam imdukal-is, cak mi ara d-ilḥeq ccher-agi ay aytma. Fa cehru Ramaḍan d ccher ay aytma i d-iwwi anda ad nefreḥ zzi-s, wala budd, ulac ccek zzi-s merra. Annu أي موسم من مواسم الخيرات ay aytma d ṭṭaɛat, illa annu yewwi-d ay aytma i yimslem ad yefreḥ zzi-s. Fa cehru Ramaḍan ay aytma من الأشهر annu yewwi-d ay aytma nekni s imselmen annu ad nefreḥ, u t-id-nɛas بفرح وسرور. Fa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ay aytma yettbeccir imdukal-is mi ara d-ilḥeq ccher Remḍan, illa iqqar-asen: أتاكم شهر رمضان، أتاكم شهر رمضان، شهر تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النيران وتصفد فيه الشياطين، ولله عتقاء في كل ليلة، ولله في كل ليلة عتقاء من النار. S wacu ara nefreḥ ay aytma s Remḍan-agi? Ad nefreḥ zzi-s mi neɛlem d acu i d-ittawi d lxir, neɛlem d acu i yeswa, neɛlem d wacu d lfeḍl yefka Ṛebbi lɛalamin i ccher-agi-nni. Fa inna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ccher Remḍan d ccher anda ildi-d Ṛebbi lɛalamin tiwwura n lǧennet. Ildi-tent ay aytma ḥaqiqatan. Qqaren-d lɛulama ḥaqiqatan annu tiwwura n lǧennet leddint, ليس مجازا، وإنما d lḥeqq annu Ṛebbi lɛalamin deg Remḍan ileddi tiwwura n lǧennet, wa ittbelliɛ tiwwura n lǧahennama. Iwacu? Li'annu ay aytma ibɣa Ṛebbi lɛalamin i wakken ad ɣ-d-ixleq yiwen lǧew, i wakken ad ɣ-isaɛed deg ṭṭaɛa. Ibɣa Ṛebbi lɛalamin ad ɣ-d-ixleq yiwen lǧew, annu ad ɣ-iɛawen Ṛebbi lɛalamin, ad ɣ-d-isehhel Ṛebbi lɛalamin i wakken ad nekcem ar tiwwura-ya, tiwwura n lǧennet. Fa lɛebd ay aytma amek ur ifreḥ ara asmi ara d-iwali lxir-agi? Wala ccek annu lferḥ-agi ay aytma, qal Ṛebbi lɛalamin: وبذلك فليفرحوا، قل بفضل الله فليفرحوا، قل بفضل الله ورحمته فليفرحوا، ذلك خير مما يجمعون. I d-yenna Ṛebbi lɛalamin. Mawasim lxayrat merra, iwwi-d ay aytma ad nefreḥ zzi-sen. Illa annu mxalafen ay aytma lɛibad deg lferḥ-agi n ccher Remḍan. Kul yiwen amek i yettwala, amek i yettɛassa lferḥ-agi mi ara d-ilḥeq ccher Ramaḍan. Tettafeḍ yiwen ay aytma d ttaǧer, d akumirsu. Cak mi ara d-ilḥeq Remḍan iferreḥ. Wa aytma, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. Ṛebbi iɛlem d acu yellan deg wulawen. Ṛebbi iɛlem kul yiwen s wacu i yefṛeḥ s Remḍan-agi. U kul yiwen ad t-iǧazi Ṛebbi lɛalamin s wacu i yenwa, s wacu i ixeddem, wacu i iqeddem, d wacu i yexdem. Fa ad tafeḍ yiwen d ttaǧer, d akumirsu, iferreḥ ccehr Remḍan. I wacu i iferreḥ? Li'annu iɛlem d ccehr anda irebbeḥ zi-s. D ccehr anda yetteddu lkumers, d ccehr anda lɛibad ttaɣen s lketra, lɛibad anda lɛibad akken i s-qqaren qeṭṭun s lketra, lɛibad anda d ttaǧer d akumirsu iferreḥ, li'annu akken i s-qqaren sselɛa-ines tetteddu. Iferreḥ ccehr Remḍan anda itteffeɣ akken i s-qqaren, itteffeɣ s rrbaḥa tameqqrant. Ittwali annu d wayi i d rrbeḥ-is. Ccehr Remḍan, walihada iferreḥ mi ara d-ilḥeq ccehr Remḍan. Illa wayeḍnin iferreḥ mi ara d-ilḥeq ccehr Remḍan. I wacu iferreḥ mi ara d-ilḥeq ccehr Remḍan? Li'annu ittwali-t d ccehr n ṣṣaharat. Ittmektay-d cak mi ara d-ilḥeq Remḍan, ittmektay-d ṣṣaharat-nni ara d-ittṣehher akken armi d leɛca. Netta waḥid d dduminu, netta waḥid d lqahwi, netta waḥid d les films, netta waḥid d lmusalsalat, deg lmatch ɣer wayeḍ, deg lǧalsa ɣer tayeḍnin, deg tɣimit ɣer tayeḍ, deg lqeɛda ɣer tayeḍ, ittawi-d deg Remḍan iṣabuḥi. Sseɛd-is, rrbeḥ-is mi ara d-ilḥeq ccehr Remḍan, isɛedda-ten-d akkayi deg ṣṣhari akkayi. Ifuk ccehr Remḍan kan, ad k-yini lɛar, truḥ ṣṣehra. Wayi d lferḥ-is. Wayi d lferḥ-is. Walakin ayetma, lmumen aḥeqqani, teɛreḍ wacu i iferreḥ? Tseqsiḍ yiwen kan akka-ya, kini lɛar ferḥeɣ, itteddu-d ccehr Remḍan, i wacu? Kini awda nxaq f ttarawiḥ. Nxaq f ttarawiḥ, ccehr Remḍan, ccehr n ttarawiḥ, ad nejmeɛ akken i waḥid aytmaten-nneɣ deg lǧameɛ, ad neẓẓal ttarawiḥ, kini ya ḥesra. Ulac imselmen, ulac lmumen ur ixaqen ara ɣef ttarawiḥ. Mi ara d-ilḥeq ttarawiḥ, wa ḥaqiqatan. Lmumen akka ay aytma, ittxaq f lḥaǧa anda tella deg ccehr Remḍan kan, lfeḍl-ines tella deg ccehr Remḍan kan. Fa Ṛebbi lɛalamin ileddi deg ccehr Remḍan tiwwura n lǧennet, ittbelliɛ Ṛebbi lɛalamin tiwwura n lǧahennama. I wacu? وقال النبي عليه الصلاة والسلام: وينادي مناد من السماء: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. Ṛebbi lɛalamin raḥ ittsehhil-aɣ-d. Ittsehhil-aɣ-d. Ccehr Remḍan d ccehr anda ara k-d-yas Ṛebbi lɛalamin, tkecmeḍ ar lǧennet. Walihada ad naf aytma lmumen, رغم أنه deg 11 n ccher, tittafeḍ yeḍɛef, tittafeḍ iqeṣṣer, tittafeḍ akken i s-qqaren ikelleḥ-it cciṭan, tittafeḍ iɣwa-t cciṭan. Mi ara d-ilḥeq ccehr Remḍan, ittaf lqewwa. Ittaf lqewwa, ittaf akken i s-qqaren ṛṛuḥ-nni, lǧaw n munafasa al-imani. Tkecmeḍ axxam n Ṛebbi, tittafeḍ 11 n ccher, balak ur iqerra ara Lqur'an. Walakin mi ara d-ikcem axxam n Ṛebbi, ad yaf lmuṣellin merra qerran Lqur'an. Ad isfus akken i s-qqaren s ṛṛuḥ-nni, ad ibɣu ad iqerra Lqur'an. Deg 11 n ccher, balak ur d-ittas ara ɣer lǧameɛ ad iẓẓal. Walakin mi ara d-ilḥeq ccehr Remḍan, yerna aytma, wiyak-ayi ur d-iwwi ara ad neḥqer-iten. D-iwwi ara ad neḥqer-iten. Ṛebbi lɛalamin yeldi-d tiwwura i lɛibad merra. Ccehr Remḍan d ccehr n ttuba, d ccehr n ṛṛeḥma, d ccehr anda i yebɣu i lɛibad-is merra ad d-qqlen ar ubrid-is. Wiyak-ayi bilɛaks, ilaq ad nefṛeḥ zzi-sen. Ccehr Remḍan, 11 n ccher merra, balak ur ittẓalla ara deg lǧameɛ. Walakin mi ara d-ilḥeq Remḍan, isɛa rreɣba. Ittali-yas liman. Ittali-yas liman, isɛu ḥalawat liman. Ad naf aytma leǧwameɛ ččuren, Allah ibarek. Ad naf leǧwameɛ ččuren, Allah ibarek. Ṛebbi lɛalamin raḥ ittsehhil-d. Ccehr Remḍan, balak ur d-ittekkar ara ɣer ṣṣalat lfajr. Walakin maɛlic, ad d-ikker ad iseḥḥer, d nini isker-it-id uɛebbuḍ-is. Walakin mi ara d-ikker ad iseḥḥer, xlaṣ. Tura nekk a sidi nekki ad d-kkreɣ-d, kkreɣ-d, acu ara xedmeɣ? Wala ad ruḥeɣ ɣer lǧameɛ ad ẓẓalleɣ lefjer. Mi ara ad iẓẓal lefjer, ad isḥus leḥlawa-nni n ṣalat lfajr. Ad isḥus leḥlawa-nni n ṣalat lfajr. Wa ad iɛawed azekka-yan kadalik, ad d-ikker ad iseḥḥer, wa ad iɛawed ad d-yas ar lǧameɛ ad iẓẓel ṣalat lfajr. Wa ad iɛawed wis tlata kadalik ad iseḥḥer, wa ad d-ikker ad d-yas ad iẓẓel ṣalat lfajr. Dinna ad isɛu rraba akter, wa ad isɛu ccewq akter. Wala rubbama ad ittḥesser d acu i yettaḍsa d ussan i iɛeddan akka-yi, ur d-ittas ara ɣer ṣalat lfajr. Wa ad naf kadalik nnas fi jamaɛa, mi ara d-asen aytma ɣer ṣalat ttarawiḥ, ixleq-d Ṛebbi lɛalamin yiwen ǧaw, ǧaw imani, yiwet n rraḥa, yiwet n ssakina, yiwet n ṭṭuma'nina, mi ara d-asen lɛibad ad mlaqan deg uxxam n Ṛebbi, wa ad ẓẓallen akken jamaɛatan. Akken cta merra aytma, ildi-d Ṛebbi lɛalamin deg ccher Remḍan tiwwura n lǧennet, ittbelliɛ tiwwura n lǧahennama. Wa d-ittnadi Ṛebbi lɛalamin fi kulli layla ɛutaqa, ad d-ittekkes akka Ṛebbi lɛalamin ɛutaqa min nnar, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin zi-sen. Ccher Remḍan ay aytma, d ccher anda iqwa zi-s lxir. D ccher i yellan, ma ad yili yiwen ur issin ara rubbama d acu i d ṣṣadaqa, walakin fi cehri Ramaḍan tajudu nafsuh, taḥuttuhu wa turɣibuhu. Tettafeḍ yeɛni ittḥibbi ad iṣeddeq i ccher Remḍan, ittḥibbi ad ixdem lxir deg ccher Remḍan. Ḍufat Ramaḍan, maṭaɛim, ad naf maṭaɛim ṛṛeḥma, uqwan deg Remḍan, imeɣban, ur sɛun ara anezgum aytma anda ara d-feṭren, anda ara d-iruḥ ad yaf maṭaɛim ṛṛeḥma. شهر رمضان شهر تتنزل فيه الخيرات والبركات والرحمات. D ccher aytma anda i d-inzel Ṛebbi lɛalamin Lqur'an zi-s. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. شهر رمضان شهر التراويح، شهر القيام. Yiwen balak 11 n ccher tɣelb-it tnefsit-is, ur izmir ara ad d-ikker ad iqeyyem. Walakin fi cehri Ramaḍan ad d-yaf akken i s-qqaren yiwet n rreɣba, yiwet n rreɣba annu ad iqeyyem. Ma yella ur iqeyyem ara iman-is deg uxxam, ad iqeyyem waḥid aytmaten-is. والنبي عليه الصلاة والسلام yenna-yak: إن الرجل إذا صلى مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. ولهذا كثير من الناس aytma ad naf ttqeṣṣiren ccher Ramaḍan, ṣṣalat ttarawiḥ. Ad iẓẓal snat ad iffeɣ, ad iẓẓal rebɛa ad iffeɣ, ad iẓẓal setta ad iffeɣ. Larubbama ad iṣber mi d ayen d wis tmenya-nni ad iffeɣ. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-yak: win ara ad iẓẓallen deg Remḍan waḥid limam, ḥaca ma ifuk, ḥaca ma d ayen iẓẓul ccfaɛa d lewter, ad k-ikteb Ṛebbi lɛalamin lajer am akken tqeyymeḍ llil. نعم، بعد الأذان إن شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. فشهر رمضان aytma هو كذلك شهر لتكفير الذنوب وغفران الذنوب. D ccher anda ara d-yawi ad nessizdig zzi-s ddunub-nneɣ. Nnabi عليه الصلاة والسلام yenna-d: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Win ara d-iẓumen Remḍan, t-iẓum إيمانا واحتسابا, wa ad iḥtaseb lajer ɣur Rebbi lɛalamin, wa s-ifk lḥeqq-is deg ṣṣum-ines. S-iɛfu Rebbi lɛalamin. Mačči nni ad iǧǧ iman-is kan i ccer, ad iǧǧ iman-is kan i fad. وإنما aytma شهر رمضان هو شهر التغيير. D ccher ḥaqiqatan andu ad isḥus lɛebd annu iɣeyyer-it, annu ibeddel-it, من الأخلاق السيئة الرذيلة إلى الأخلاق الحسنة الحميدة. Lɛebd ma yella yesɛa ṭṭbiɛa ifeqqeɛ, annu ccher Remḍan, d ccher anda akken i s-qqaren ad yili hadi, d ccher ara d-yilin akka iskalmin, d ccher ara k-d-yawin rraḥa, d ccher ara k-d-yawin ssakina, d ccher ara k-d-yawin ṭṭuma'nina. Fa ur ibɣi ara Rebbi lɛalamin annu deg ṣṣiyam-agi, annu ad neǧǧ iman-nneɣ kan i lfad, ad neǧǧ iman-nneɣ i ccer kan, umbeɛd ad naf d imenɣi waḥid lɛibad, d asub n ddin, d akellaḥ, d lɣecc, d lexdeɛ, d tiḥila, abadan. Wayi ur nefhimt ara d acu d Remḍan. Fhimt ara d acu d Remḍan. وإنما Remḍan akken i d-yenna Rebbi lɛalamin: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ataya d acu ara d-nerbeḥ deg Remḍan. Ad nerbeḥ ttaqwa Rebbi lɛalamin. Ad d-nawi lxuf Rebbi lɛalamin. Ad nali ar yiwet n ddaraǧa, ar yiwet n lmanzila, annu ad nili من المقربين. Bal ad tili مع الصديقين والشهداء. Yusa-d yiwen wergaz ɣur Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: يا رسول الله، أرأيت إن شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله وصليت الصلوات الخمس وأديت الزكاة وصمت رمضان وقمته، ممن أنا؟ ممن أنا؟ قال: من الصديقين والشهداء. من الصديقين والشهداء. لأنه حقيقة aytma الصيام yettɣeyyir lɛebd. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام d acu d-yenna? فإن سابه أحد فليقل: إني امرؤ صائم، إني امرؤ صائم، إني امرؤ صائم. D ṣṣiyam-ayi akka, lɛibada-ayi ara k-iǧǧen تقربك إلى الله عز وجل, d ti ara k-d-yawin ttaqwa, d ti ara k-iɣeyyren, d ti ara k-ibeddlen. Fa aytma, شهر رمضان شهر تكفير الذنوب وغفران الذنوب، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ويكفي aytma حديث طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه, i d-ittbeyyin aytma فضل إدراك رمضان. Annu idekker Ṭalḥa ben Uɛubaydillah رضي الله عنه, sin waytmaten kecmen ar lislam. Yiwen zi-sen ittweffa uqbel wayeḍ s useggas. Amezwar-nni immut d ccahid. Wis sin-nni itewla s Rebbi lɛalamin zdeffir umezwar-nni aseggas, iɛawed ittweffa. Fa iwala Ṭalḥa ben Uɛubaydillah رضي الله عنه, iwala deg lemnam annu winna i s-iṭwel Rebbi lɛalamin aseggas, ikcem ar lǧennet qbel umezwar-nni yemmuten d ccahid. I yemmuten d ccahid. Fa iseqsa Nnabi صلى الله عليه وسلم، فقال له صلى الله عليه وسلم: ألم يدرك رمضان؟ ألم يدرك رمضان؟ Win i yemmuten akken zdeffir umezwar-nni, amezwar-nni yemmut d ccahid. Wayeḍ-nni iṭwel-as Rebbi lɛalamin aseggas deg leɛmer-is, walakin yemmut mawta ɛadiya. Wa fḍel ccahid aytma, nessen-it merra. Wa maɛa dalika, d deuxième-nni i ikecmen ar lǧennet uqbel umezwar-nni. Fa yenna-yas Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: ألم يدرك رمضان؟ Ur t-id-ilḥeq ara Remḍan? فصلى فصام, iẓum Remḍan. فصام وصلى وسجد كذا وكذا وكذا من رمضان. فقال, lferq gar-asen ما بين السماء والأرض. Am igenni d lqaɛa. Am igenni d lqaɛa. Fa Remḍan, ay aytma, شهر تتوق إليه النفوس وشهر تشتاق إليه القلوب. D ccher, ay aytma, i d-iwwi ad t-nɛass بفرح وسرور. Wa imeslem, ay aytma, yettɛassa akka lferḥ-ines akka-yini, s wacu? S ṭṭaɛa-ines. ليس كالبعض. Mačči am kra n waytmaten-nneɣ i yellan akken i s-qqaren, ur nesɛi ara akken i s-qqaren حسن الاستقبال. Ur nessin ara amek ara ad nheyyi iman-nneɣ i ccher Remḍan. Ur nessin ara amek ara d-nɛass Remḍan. Chaque mi ara d-ilḥeq Remḍan, ad k-iqqar Remḍan ur yettriḥ ara. Remḍan n useggas-agi ulac lbenna zzi-s. Remḍan, a yemma, mačči d lmakla. Mačči d lmakla ad t-teččeḍ, ad t-id-tesbenneḍ. Mačči d lmakla ad t-teččeḍ, ad t-id-tesbenneḍ. Remḍan ur d-yettriḥ ara, mačči d lḥaǧa ara tesraḥeḍ akka, anda ara k-tban d rriḥa-ines d lɛali-s neɣ xaṭi. Wa innama Remḍan, winna i d-iheyyan iman-is, iɛlem d acu i zzi-s d lxir, iɛlem d acu i zzi-s d lfeḍl, iɛlem ما فيه من مضاعفة للأجور، وما فيه من عدد العتقاء ara d-ikkes Ṛebbi lɛalamin deg ussan-nni من النار, mi ara d-iɛlem akka ara d-ifreḥ lɛebd. Ara d-ifreḥ lɛebd. Ama yella nettɛassa Remḍan kan akka-yi deg lemwakel, ulac lbenna, ulac rriḥa, wayi atan ur tettafeḍ ara lbenna zzi-s, ur tettafeḍ ara rriḥa zzi-s, li'annahu mačči d lḥaǧa i yellan yettwaččay, mačči d lḥaǧa i yellan yettwariḥ, wa innama Remḍan, Remḍan yekkat ar wulawen. شهر رمضان شهر التقوى. D ccher i yellan yettbeddil lɛibad s wacu? Yettbeddil-iten deg wulawen-nsen, yettɣeyyir-iten deg wulawen-nsen, بما فيه من قراءة القرآن وذكر لله عز وجل وقيام الليل وصدقة وإطعام وبما فيه من الأعمال الصالحة ما لا يعلمها إلا الله. Lɛebd, ay aytma, asmi ara d-iheyyi iman-is akka daɣen d acu i yeswa Remḍan, imiren, ay aytma, ad yaf, ay aytma, ccher Remḍan d ccher ḥaqiqatan. فنسأل الله عز وجل، ay aytma، بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يبلغنا رمضان. اللهم سلمنا إلى رمضان، وسلمنا إلى رمضان، وتسلمه منا متقبلا. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم وفقنا لصيامه وقيامه وطاعته. هذا وأكتفي بهذا القدر. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله.